Lheueh nyan geuceuta lom lé Allah perihal Nabi Yusuf alaihi salam. Droeneuh nyan Nabi Allah Yakub aneuk 12 dari lhèe boh mak. Nabi Allah Yakub aneuk neuh nyang keu-11, Yusuf, Nabi Yusuf alaihissalam, mak neuh Rahil, adik nyang keu-12, Bunyamin. Mak Nabi Yusuf meuninggal di masa Nabi Yusuf ubit. Di masa ubit Bunyamin leubeh ubit. Teuntèe Nabi Allah Yakub leubeh teudeukat deungon aneuk nyang mantong ubit, neupeuéh sajan. Peue kheun surah 10? Sisat ayah geutanyoe. Hana geupakoe keu geutanyoe nyang éh sajan nyan ngon aneuk, ngon adék. Leupah tapoh keudéh Yusuf, jeuet tanyoe kureueng saleh. Jadi, ngon anggapan mupakat ureueng nyan ngon tapoh Yusuf, gobnyan jeuet keu ureueng nyang saleh. Padahai jeuet keu ureueng jadeh neupoh, peue jeuet kon saleh, salah. Salah. Jadi, pendek cerita takoh-koh tapeugah singkat, akhé neucako Nabiullah Yakub, "Ayah, abu, kamoe jameuk meu'en ngon adék." Lé Yakub neujaweueb, "Bèk taba neuk Yusuf, lôn takot jipajoh lé rimueng." Karena wahyu bak Rasul na lumpoe, na meulalui Jibril, na langsung dari Allah. Neujaweueb, "Bèk taba Yakub," nyan kheun Yakub, "bèk taba Yusuf, lôn takot jipajoh lé serigala." Pakon? Allah Taala ka geupeuleumah bak Yakub jiragab lé serigala, 10 boh serigala. Rupanya toh serigala 10 boh? Nyan keuh abang 10. Ya, sehingga watèe neuba "Abu, teuma ék hanjeuet neuharab lôn, lôn kan adék kandông, meunyoe jeuet droeneuh rugoe, lôn rugoe cit, kamoe rugoe cit adék neuh." Talu alasan Yakub geuba. Watèe geubri izin dikeue Yakub geugulang lé Syam'un. Tapi ban lewat keudéh, ureueng nyang 10, sidroe ureueng dua boh jaroe, 18 boh jaroe, 18 boh tapak. Hana rôh Yahuda sidroe. Geuneuk poh maté keu Yahuda bèk, abang tuan. Sehingga geutiek lam ngon, watèe geutiek lam ngon, geukoh taloe, umon nyan ubit abah rayeuk uyueb. Watèe meugeurubong keudéh, seunang geukhem kèk-kèk. Até geupoh adék geuh. Lheueh nyan neusambot lé Jibril, nasihat Jibril keupada Yusuf. Keumudian, bak padub-padub ngon nyan siningoe, geujak saweue lé abang tuha lé Yahuda, geuseunyum, "Adék, nyoe makanan tacok, nyoe yue abang tuha Yahuda." Keumudian, padub uroe lheueh nyan, geujak saweue ban 10 geuh, ban kalon Yusuf ka u luwa, trok na saboh rombongan tuke ureueng peudagang dari nanggroe Madian trok nyan geujak cok ie. Yusuf watèe kalon tima jitarek neumat laju lam tima, sehingga ka geuba keunan. Teungoh nyan trok syedara 10. Nyang seubahagian lagèe geutanyoe cit nyoe, jipeugah bak adék ngon basa Aceh, peugah bak keudéh ureueng déh ngon basa Indonesia. Nyoe kah keu pulo keuh. Soe ka theun maté ngon pulo. Basa Aceh. Nyang seubahagian tudoh, "Oh, min pancuri, ka tem jak cue lamiet kamoe." Hana kamoe cue, peue hana? Leupah tapulo keudéh. Ka tem lom, jeuet kamoe bloe. Geupubloe deungon yum nyang murah. Watèe trok keudéh, geupubloe lom Yusuf keu Aziz Mesir, rumoh Zulaikha. Tapi neucuba ngon fitnah. Tapi peungawisan Yusuf lakèe peunjara mantong daripada fitnah. Keumudian Yusuf teubiet lam peunjara deungon leumah lumpoe raja, tujoh boh leumo tumbon jiuet lé lubok di tujoh boh leumo peujuet. Hana meu'oh takbir, kheun sidroe saksi nyang ka pernah tamong penjara, neutakbir lumpoe lé Yusuf, na ngon lôn dalam penjara cukup teupat takbir gobnyan. Meunyoe nan neuutus lôn, geuutus. Watée tanyong takbir, geupeugah lé Yusuf, akan geukirém lé Allah 7 thon nyang cukup mudah taula gandom dan sebagainya pertanian. Lheueh 7 thon nyoe akan jeuet 7 thon nyang khueng raya. Lé raja geuyue ba keunan untuk geudeungoe takbir keudroe langsong nyang gata peugah hana lôn tuoh, hana seunang lôn. Watée geujak lom utosan, han lôn teubiet lé peubeureh urosan lôn nyang meunyangkot deungon Zulaikha uroe jih. Lheueh nyan, lheueh seuleusai geuteubiet lé raja teuseubut, geupulanglah. Meunyoe lagée nyan han sanggob ulée kamoe, meunyoe bak meukeubah makanan 7 thon takeubah, bri thon 14 thon, dan cara beukeureuja han sanggob. Meunyoe nan, sigala jabatan lôn, lôn pulang keu droeneuh Yusuf, sehingga Yusuf jeuet keu raja. Keumudian lewat 7 thon ka trok nyang khueng geujak donya. Nyang ubena nan ureuëng nanggroe Mesir jeuet keu lamiet Yusuf. Phon geupeubloe beunda, meuh, geupeubloe pirak, geupeubloe trok bak lamiet, keu sigala-gala hana lé peubloe droe peungabisan. Ban saboh nanggroe Mesir jeuet keu lamiet Yusuf. Sang dak meutanyoe tangoe inoe tang tinggai keu lamiet. Yusuf watée ka pol 7 thon neupeumeurdeka mandum-mandum, neujok modal keumbali. Kareuna salah saboh mukjizat Nabi Yusuf, takalon mantong Yusuf hana lé liek, nyan mukjizat Nabi Yusuf. Jadi, seluruh dunia mita makanan keunan. Sehingga trok bak abang 10, hana lé makanan, jak mitalah makanan bak nanggroe, na di Mesir, bak raja Mesir. Watée trok keunan, neukalon di Yusuf, neuleueng tika, neupeumulia, neubi makanan, neubi teumpat éh nyang cukup lagak. Sang meunyoe tanyoe, hai geutanyoe jabatan kan, jenderal teupeurintah awak nyan. Ai, jeuet ka bego nyan, nyan peunyakét nyan, bèk toe nyan. Sang meunyoe tanyoe meunan. Tapi di Yusuf, neupeumulia 'oh geuh. Dan nyan neutanyong lé Yusuf, "Pat neujak droeneuh?" Cit ka geuturi geutanyong, kiban jaweueb, "Kamoe teuka dari nanggroe nyang Kanaan. Kamoe aneuk rasul, aneuk Yakub. Na, nèk kamoe Nabiullah Ishak, nèk tu kamoe Nabiullah Ibrahim." "Ah, alhamdulillah. Meunyoe na padum droe droeneuh?" "Kamoe 12." "Hai 10 droe keunoe?" "Na adék nyang keu-11, adék kamoe ka ikab lé rimueng uroe jih." Bak soe geubah lé ikab lé rimueng? Bak Nabi Yusuf. Bak Yusuf. Oh, sulet mantong maklum lé até. Nyan meunyoe meunan, i kamoe meuhajat that nanggroe kamoe beugeujak ngon rasul. Meunyoe meunan 11 nyan beuneuba keunoe. Meunyoe hana ba, hana bi lé makanan keudroe, hana bi lé. Lheueh nyan, gét lôn, kamoe lakée bak ayah, bak abu, singoh leupah geuwoe geupeu. Ubena péng nyang geubloe, geupasoe lam pang maséng-maséng ban 10 boh. Nyan. Watée trok keudeh di surah 10 geupeugah, geulakée Yusuf, neukheun Yakub ka neupoh sidroe teuk. Ah, lheueh geuruwah padé nyan gandom mandum, bi laporan ban 10, cukup gét akai raja Mesir, hantom tadong raja nyan geuhoreumat nyoe geutanyoe abéh. Geuteuntèe nyan pat nyoe yuem makanan hana geucok. Dak kapeugah ka cakeuh lôn tadi keunoe hana lôn bi, keucuali peugét deungon nan Allah menjadi. Singoh geubi Bunyamin wasiet Yakub trok keudeh pajoh makanan dua-dua. Yusuf pih meunan neupreh. Teuma meunyoe ureuëng 11 pajoh makanan dua-dua, nyang 11, nyang sidroe teuk pajoh sidroe. Teungoh pajoh nyan kalon Yusuf adék neuh Bunyamin brét-brét jok lom tan. Neujak keunoe, pakon taklik dek? Hanjeuet lôn peugah kiban dek. Dak meunan bang lôn, bang Yusuf roh jih. Uroe nyoe kon dua lôn cit lôn pajoh makanan." Kheun Yusuf, "Meunan pih hai, bah lôn lantoe abang gata uroe nyoe kan jeuet, jeuet cit." Watée éh geubri teumpat dua-dua cit. Lagée wasiet Yakub, Yusuf pih meunan cit meunan neulaksana peudoman droe Yusuf. Di nyang Bunyamin, adék nyang keuchik nyoe, sidroe geusaboh kama. Neukan, kan tamong Yusuf cit kan nyang reuncana watée neukalon Bunyamin teungoh klik, pakon klik dek. Neupeugah ceurita bunoe seukira na bang lôn uroe jih. Malam nyoe ka hana sidroe lôn. Tông nan deh hai, bah lôn lantoe bang gata uroe nyoe. Dan jeuet cit. Nyan peugah haba bacut, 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 ka trép iban keujadian ilée nyan abang gata rhot. Abang lôn geuba lé bang rayeuk 10, ipajoh lé rimueng. Nyan keuh geujak ngon bang rayeuk ipajoh lé rimueng. Habéh neudeungoe ceurita nyan neukheun lé Yusuf, "Dek hai." Neukheun lé Yusuf, "Dek hai. Adék, bang ureueng salah, tapi Allah Taala geuteurimong tobat. Ka hana sabe brôk akai geuh, peumeu'ah. Bék beungéh-beungéh keu abang, tapeumeu'ah adék hai. Peumeu'ah." Nyan, jeuet nyoe lôn peugah bak gata, bék beungéh-beungéh keu abang. Geupeugah ceurita satu persatu lé Yusuf, meunoe, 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 meunoe. Nyang seubeuna jih meunoe. Lôn han geuanggab lé sibagai ureueng biasa, geuanggab lôn di lamiet uroe jih ka nyoe. Tapi ngon anugeurah Allah, lôn nyoe meunoe nyoe. Abéh-abéh sang geuwasiet lé Yusuf, adék hanjeuet beungéh geutanyoe ngon syedara. Allah Taala punya nama 3000 boh nan. 99 na seubut meunyoe bak tanyoe lam Quran. Dalam 9 nyan geutinggai lhée, Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ban takheun Bismillahirrahmanirrahim, ka takheun nan Allah Taala ban 3000. Ka takheun nan kitab ban 104. Adék, geutanyoe nyang meukoh-koh meusilaturahim Allah Taala keumarin, meukoh-koh ngon ureueng nyan. Neuwasiet adék. Geutanyoe meu dalam donya meusambông silaturahim, Allah Taala meusambông ngon ureueng nyan. Geutanyoe sambông silaturahim, Allah Taala nomor dua geubri tamong syeuruga. Trok bak rezeki mudah. Adék. Meunyoe geutanyoe tameusammong silaturahim, Allah Taala geukoh-koh ureueng nyan, nomor dua tamong neuraka. Nasihat, jeuet adék, Allah Taala Ghafur, Pengampun. Allah Taala menerima taubat. Bék beungéh keu abang. Oh, ilôn abang hana lôn woe lé sinan, meunan. Tawoe lé siat enteuk, jadi, ha, hana lôn woe abang. Meunan keu Yusuf lôn tudoh gata pancuri. Jeuet, jeuet abang, hana masalah. Sehingga uroe nyan watée trok woe neusukat padé, neutitip, neukeubah lah arée di boh bak ureueng sukat lam umpang Yusuf, ya Bunyamin. Watée teubiet inoe inan, geukheun lé bak ureueng nyang duek nyan, geuyue jak seutôt. Watée ai neudong lé that, pakon peue na beurita. Raja ka musibah, ka gadôh arée. Dan nyan Yusuf geukheun jak. Hai, bék macam-macam beuh, beutaturi, nyoe aneuk rasul. Nyan, hai, nyan aneuk rasul. Ambiek pancuri kamoe. Kheun Yusuf, karena trok ngon Yusuf teungoh karu-karu nyan, pakriban. Nyan kan, di kamoe kon ambiek pancuri, beutaturi, nyoe cucu rasul, aneuk rasul beuh. Nyan macam-macam ngon kamoe. Kheun Yusuf, teuma meunyoe ka beutôi ka jeuet. Teuma teukeudi salah pakri tu. Soe nyang pancuri hukôm Yakub sithon jeuet lawét ureueng nyan beuh. Yakub peuriksa, di ureueng peuriksa, han geucok, han geupeuriksa, na atra Bunyamin ilée, atra abang nyan keu-11, atra Bunyamin. Ka teucok abah mandum ka haba droe geubunoe. Baru kheun bak Yusuf meunyoe meunan, neucok bèk adék nyoe bèk neukheun keusayangan, hai kamoe tanggong jaweueb ngon ayah, ngon abu. Ngon basa geutanyoe, soe nyang ka capi, po nyang keu, soe nyang maneuk, po nyan madé, soe nyang cok nyan teuh teuka. Kan gura, Nyoe uroe nyoe huköm Allah hana meunan. Hana huköm Allah. Nyoe hana seumayang teugantoe jih ureueng laén hana. Lalu alasan. Jadi, geuneuk mubit, karena ureueng nyan brat that-that, boleh lagèe kawat, bata peusiplôk, ék geukeroyok meusakat. Kheun Yusuf bak aneuk neuh, Afin, Afasin, adék aneuk, jak mat ayah wa teuh tacukée. Gadôh beungéh nyan ka leumoh geuh. Dan atreun aneuk Yusuf geuh taba wan itu. Ka lheueh phèk hana pat peugah. Pakon uroe nyoe lagèe na keuluwarga geutanyoe inoe teupeu rahsia geutanyoe. Ka meunyoe neuwoe lé Yusuf, woe. Watèe neupeugah aneuk kheun Yakub lagèe neupeugah bunoe, han mungken aneuk lôn na cu-cu. Ya. Lheueh nyan neupeugah saboh surat lé Yakub. Yakub meutamah neuklik, hanjeuet neuteuingat keu Yusuf, keu Bunyamin dan Yakub, dan Yusuf. Lheueh nyan peusanan bak Yakub, aneuk, lheueh neulakèe bak Allah beuteumeung lom Yusuf dan Bunyamin, bèk putus asa aneuk geutanyoe dari rahmat Allah. Nyang na putus asa kafé, geutanyoe hana putus asa aneuk hai. Selidiki Yusuf dan Bunyamin. Ya, lheueh nyan, watèe geuba surat Yakub, neucok lé Yusuf, neukucok, neukheun lé abang siplôh, kamoe nanggroe kamoe deuk neutulông pat makanan dan neupeumeu'ah keusalahan kamoe nyang ka nyoe. Cut, neubuka ulèe Yusuf, neutanyong, "Bèk lé kiban droeneuh ngon nyan ban siplôh neuh, kiban peursiwa ngon Yusuf jameun dan ngon Bunyamin jinoe, kiban peursiwa?" Yusuf neubuka ngon surban neubuka. Baru, "Oh, mindroeneuh Yusuf adék kamoe?" "Nyak, nyak. Bagi kamoe salah that-that, raya that-that salah. Abang, Allah Taala pengampun, pemurah. Ya. Bèk nyan mandum pemurah Allah Taala. Bèk susah ngon abang, geupeumeu'ah lé Allah." Nyan boh miseue jih haba lôn bunoe. Kaméng, na payah tuléh saya ni kambing? Boh meunyoe hinan, na payah droeneuh geupeugah saya ni pembawa tasawuf? Ha? Hana. Boh geutanyoe cukri udép Habil. Geujaweueb, "Saya ini pembawa tasawuf." Tapatéh? Ya. Buka. Nyan keumaafan dari bunoe geukheun Hilmi. Di masa droeneuh musibah di Yusuf sabar. Di masa neureubot angén ateueh ka jeuet nyan, peue ata neubalah keu keuluwarga, keu keumaafan. Keumudian neukheun, "Abang, nyoe neupuwoe bajèe lôn keudeh keu abu, neukôb bak bajèe teubleuet mata keumbali ya abu. Ubena keuluwarga geutanyoe ideh, bandum puwoe keunoe, inoe tameuudép abang." Nya. Watèe neupuwoe bajèe, nyan inoe meugrak syedara siplôh, ideh ka neutubèe lé Yakub. Meunan neukôb bajèe, teubleuet mata keumbali. Pakon sampoe gadôh mata nyoe cahya, han deuh neukeumalon lé, teuingat keu Yusuf. Pakon teuingat that-that? Pakon? Meunoe. Karena watèe neuba Yusuf nyan gohlom dewasa. Umu mantong tanggong, mantong aneuk miet. Pakri aneuk lôn? Pakri nyang neuteugon dada? Pakriban agama gohlom lôn teumeung peurunoe sigala-gala? Nyan neuklik sampoe han deuh aneuk mata. Nyan beujeuet keu iktibar geutanyoe. Dan nyoe na sajan droe teungoh hana teuingat teuh keu agama, keu antara jih ngon Allah, teungoh lôn ngon Allah pakri. Nyan neuklik Yusuf siap habéh-habéh klik, Yakub. Nyan ban teuingat keu sinyak neuh, sabab cre ngon droeneuh nyan golom mantong lam batas na peundidikan nyang tinggi mantong, dak meusti mantong ubeut golom sanggob nyan. Golom deungoe peunutoh sigala-gala. Nyan kheueh nyang han ék neutheun Yakub. Pakri agama jih neugusuk uroe malam neuklik han teudong meucit pakri aneuk lôn. Nyang keu tabandeng teuk deungon tanyoe, na sajan teuh nyang inoe hana agama tujoh gata jih, penting na ekonomi ka jeuet.